Rwan, da ni ar y diwrnod ola o gloddio. Da ni wedi bod yma dros wythnos a da ni wedi bod yn edrych ar ardal eang iawn tua 3 cae yn ei gyfanrwydd. Ac y rheswm da ni bod yma, mae yna wrthrycha o'r cyfnod oes haearn Rhufeinig wedi cael ei canfod yn y caea, a wedyn yn dilyn arolwg geoffisegol, lle da ni'n gweld rhyw gymaint o olion a siapia o dan y ddaear, oedd o'n edrych yn debyg iawn i locia ac o bosib cytia crynion. A dyna fysa ni ddisgwyl efo ffermydd yn y cyfnod Rhufeinig, ond hefo'r brodorion wrth gwrs, ynde, pobl Sir Fôn yn byw yn nhw. Felly dros yr wythnos diwetha, da ni wedi bod yn tyllu pylla prawf, tua metr sgwar, rai chydig bach hirach, ac yn y cae cynta, dechrau wythnos diwetha, fe gafwyd be da ni ddehongli fel rhan o wal un o'r cytiau crynion, ac yn arwyddocaol iawn ynghlwm ar wal oedd na lestri pridd bwrnais du. A mae hwnnw yn lestri sy'n cael ei ddefnyddio potia a dysgla yn y cyfnod Rhufeinig, a fysa hwnna wedi cael ei mewnforio mewn ffordd o ardal Dorset. Felly oedd canfod y potyn yn rhoi ni yn y cyfnod iawn, y cyfnod oes haearn Rhufeinig. Yr ail gae da ni wedi edrych arno fo, mae yna ffynon hynafol yna, a mae yna lot o ddŵr yn cronu yn y cae, ond da ni wedi edrych ar ardal neu rhedeg ar ochr y ffordd ddiweddar, ac mae'n debyg bod gyda ni lot o bridd wedi'w daflud ar ben yr tir gwreiddiol, ond mae yna 2 bwll prawf gwahanol di dangos ardal o losgi, tua 100 metr i lawr, a dyna un o'r ardaloedd lle gawson ni wrthrycha o'r cyfnod. Wedyn, da ni'n cloi heddiw, a mae gennym ni un pwll prawf rhyfedd iawn. Mae'n bosib bod gennym ni wal just yn dod i'r fai yn hwnnw. A da ni mewn ardal o fan hyn lle bosib bod yna hen glawdd neu terfyn cae. Wedyn mae gennym ni mymryn o waith i wneud ar y pwll yma. Felly gloi, be da ni wedi ddysgu ydy bod yna dirwedd yma yn cael ei ymeithu yn y cyfnod Rhufeinig oes haearn.